yem. Мен оны қасиетті тілін сүйем. Мен оны қадіретті інін сүйем. Бар жандығын сүйемін қыбыр оған. Бәрі маған отан деп сыбыр оған. Жаным мені кеудемді жарып шықты. Боз торғайы болыны шырылдаған. Отан, отан, бәрінде де биік екен. Мен сені мәңгілікке сүйіп өтем. Отанды сүймеуім де күйік екен. Отанды сүйген де күйік екен. Абай Құнанбаев, өлең сөздің патшасы, сөз сарасы, қиыннан қиыстырар ел данасы, тілге жеңіл жүректе жылы тиіп, теп-тегі шымыр кесін айналасын. Бөтен сөзбен болғанса сөз сарасы, бұл ақымның білімсіз бишарасы. Айтусы мен тыңдаушы көбін адам, бұл жұрттың сөз танымас бір парасы.